Kw'isoko. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Ibintu bishasha bigiye gufatirwa abakora, abarangura, abadandaza n'abakoresha utumwanya tutabora hisunzwe itegeko nshikiranganji yo kuwa 12 gitugutu mwaka wa 2020 rishira mu ngiro itegeko ry'umukuru w'igihugu ryo kuwa 8 imyandagaro umwaka wa 2018 ribuza ikoreshwa y'ubumwanya butabora mu Burundi. Inyuma yishigwa mu ngiro y'ivyo bihano byo bavyifashe gute mu bacuruza n'abakoresha ubwo mwanya, abanyagihugu n'abahinga mu bidukikije bavyumvira ku iki? Inyishu ni muri kino kiganiro kw'isoko mugira mushikirizwa na Jean Bertrand Ngendakuriyo kaze. Umushikiranganje w'ibidukikije Deogide Rurema herutse kumenyesha kubihano bigiye gufatwa kugira itegeko ribuza ikoreshwa y'utumwanya tutabora rishigwe mu ngiro. Yavuze ku munsi wa kabiri hari ugenekerezo rya 27 gitugutu umwaka wa 2020 tumukurikire. Uwuhirahiriye agahingura imifuko n'amasashi, amacupa n'ubucupa buhingurwa mu bumwanya ahanishwa ihadabu riri hagati y'imiliyoni 50 n'imiliyoni 100 y'amahera y'amarundi. Uwirahiriye akarangura hanze imifuko n'amasashe, amacupa n'ubucupa buhinguwe mu bumwanya ahanishwa ihadabu riri hagati y'imiliyoni 25 n'imiliyoni 50 y'amafaranga y'amarundi. Uhirahiriye akadandaza imifuko n'amasashe, amacupa n'ubucupa buhinguwe mu bumwanya ahanishwa ihadabu riri hagati y'imiliyoni 12 n'imiliyoni 25 y'amafaranga y'amarundi. Umugwi w'ikiganiro kw'isoko warishikiye ku mugwa mukuru wa politike w'u Burundi ngo wirabire uko ibintu vyifashe inyuma yishigwa mu ngiro yizo ngingo zishasha. Uko rero vyifashe tubigwa na mugenzi wacu Trésor Niyongabo akorera radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Mu masoko no mu mabutike y'Igitega ku mugwa mukuru wa politike w'u Burundi ubumwanya butabora butera bugabanuka ariko buracaboneka. Amasashi arahari kandi ariho byinshi, nta sashi nimwe ukwifuza nturonke. Bamwe mu babudandaza bavuga ko ingingo nshasha ziheruka gufatwa n'ubushikiranganje bw'ibidukikije zibatera ubwoba naho nyene bakibudandaza. Gusa usiri iyo ngingo nyene mushikiranganje yavuze abantu benshi baragize ubwoba ku badandaza n'abantu nze mugabo ico bikoze ko ku mabutike ziracahari. Hari n'uwundi mugwi w'abadandaza babandanya kugurisha ubumwanya atagukebaguzwa. Ntibashimye kuvugira ku vyuma vyacu ariko baravuga ko izo ngingo ziherutse gufatwa n'ubushikiranganje bujejwe ibidukikije atazobazi ngo nta nuwo barabona ababuza kudandaza ubwo bumwanya. Naho biruko bo bemera ko bibaye ngombwa bazobiheba. Ubumwanya rero buracaboneka mu masoko no mu mabutike no mu zindi ntara z'igihugu cy'u Burundi. N'abanyagihugu twaganiriye barashima iyo ngingo nshasha yamara ibiciro vy'ibitekegwamwo bishasha nibibahumuriza. Tega amatwi bamwe muri bo. Bakunezereje kubera ubu nayo aradimvye amashashi nana yakiboneka none nanayo mwisoko kiboneka amashashi tuzana ububasi niko dutekeramo. Ico twosaba nyene abatware bagwize isoko y'ubu bufuko bushasha bariko barakora kandi bibaye ngombwa bofasha bakatugabaniriza nibeyi kuko akagurwa 200 ni gato cyane nta nikiro c'ubufu cojamwo, akagurwa 600 niko kaniniya bagafu bagira ku 300 basi cankane mugabo kakaba kanini kisumbuye na bukebuke. Eko vy'ukuri ingingo ntitwayakiriye neza, ingorane dusha tugira nta mandi mambaraje araboneka kumbura guriye cyane. Naho rero dusha tuvuga tuti imbere yuko bafata izo ngingo bari bakwiye kubanza kuraba ibindi bintu bisubirira ico kindi ubwo ari masashe kandi bakabikoresha ku mafaranga make cyane kuvuga bitaza bivuna umugozi. None ivyo bihano vyonyene birakwiye kugira hatuzwe burundu utumwanya tutabora mu gihugu. Ikibazo cabajijwe na Mersa Bushimike akora umuhinga mu bijanye n'ibidukikije. Vyonyene gukorera mu runani rw'abajejwe intwaro
rw'igipolisi n'abadandaza birahagije kugira ubwo bumwanya butuzwe burundu tutarinze gukoresha amafaranga y'umurengera y'amahada badasanzwe aboneka mu Burundi. Ikindi kintu dusaba leta kugira iryo tegeko rije mu ngiro gushiraho ishuri yo gukingira ibidukikije ari byo vyonyene iyo shuri izoraba ivyo vyo gusubiramwo ibintu vyakoreshejwe uretse ubwo plastike ugashira kwayo ma ordinateur ugashira kwayo masaha ugashira kwayo ma ventilateur ugashira ko kwayo ma frigo ugashira ko vya vyuma biva kwa muganga navyo bikenewe gusubirwamwo bimwe bita recyclage. No muri iryo tegeko nyene bwirizwa ry'umukuru w'igihugu harimwo yuko ubumwanya buzoca busubizwa kuwabugurishije hanze amenye ica bukoza amenye ingena busubira bimwe bita pollueur payeur. Bamersa Bushimike yaganira na mugenzi wanje Thierry Bigirindavyo wa televiziyo Renaissance izo manuro atanze nizuciye zisozera kino kiganiro kwisoko muri uvuye ko ari nkenegwa kw'ibyo bihano leta yafashe bikwiye gushigikirwa n'izindi nyigisho kugira izo ngingo zishigwe mu ngiro by'ukuri. Bertrand Ndakurinjina yako ndabashikiriza kino kiganiro ndabahisango mu ndwiza mu kindi kiganiro nk'iki naho butaha. Cyari kiganiro kwisoko.